Gobboomu deerrinni sa'u lemiina sette dirrara loosu aana keeshshitinota rosunna qajeelshu amuraati poolise yanna hasidhanno ikkadonna hasiissannota mannu wolqa kalaqa dandiissiissanno garinni woyyaabbanno assinoonni. Tini pooliseno ogimmatenna qajeelshu widoonni laooshshunni hanaffe leeltanno mitiimmubba woyyeessatenna qajeelshu islanchimma hasiishshinna tuqishshi buuxamannono assiissanno. Qoqqowinkerano konne kaima assatenni mootimma hayyotenna ogimmate uurrinshubba giddoyidi ikkadimmanni bilchaatte ikkaddanna dandoo noonsa looso kalaqqanno qansoota qajeelsite fushshate hala'lado loosono loonsanni hee'noonni. Qoqqowinkera afantanno deerra ontu geeshsha qajeelsitanno lame jajjabba hayyotenna ogimmate kolleejubba mereerinni mitte Daayye Pooli hayyotenna ogimmate kolleejeeti. Kolleeje xaa geeshsha tonaa honse ogimma daninni haammata qajeelaano qajeelsite maassiissino. Xaano kuma aleenni higgannota qajeelsitanni afantanno. Xa kayinni eummo kawa tekinolooje higgayi noo raga baalanka xannae xannae harinshose higgayi noowa baala afa dandoommo. Rosiisaano uyitayi noo qajeelshi xaa geeshsha lowohunni danchaho. Sheere asse mitte netiworke mitte kompiitere wole kompiitere ledo sheere assitaa gara musinni loose sheere assate deerramosinni lowohunni jawa egennooti adhinayi hee'noommoti xaa geeshsha yaate. Yaw xa tenne kolleeje bexaami timirtetenni te'ee ikkituro biyansi birra baaxxinanni daafira mulenni honse sa'ne sa'neno daa dandiinanni barra ganyine ikkikkinni tattayinse daa dandiinanni gari no. Tenne ikkituro kayinni muya adhinayi hee'noonni ga'a loonse gobba lawonxeemmonna muya adhine fulleemmo yinayita lowohunni kawiichiri kawiinninna gobbayiditi jawa geya baxxitaa yeeti hedeemmo. Koye albaanni kawira daammakki yaate. Tee kolleejje giddo e'niro giddolla keeshshiishshawo xiqime dino, hakkii fulliro hakko tamaarre daafurrayilla ikkiina yinanna gobbaanni yaate macciishshayi daammo. Daammahu gedensaanni kawira daate destenya ikkoommakkiti sammi yee daammo. Daammahu gedensaanni egennono afi'roomma, timirteteno tukurate tunge jawa geeshsha rosatenni egennono afi'noommo. Hakkii saeenna muano muu looso xa kawii ninketi fildenke agiro ikkito agirotenni kawii fullummoro maa loonseemmoro tasfu noonke muha adhinoommo. Muhu ledo loonsayi ko'o toorete loonsummota tegibaare loonsayi ha'nayi hee'noommo. Saale xa maango loosa dandeemma, daabbo lawiro xa level fooriri xa kawii alba koye rosse fultori uminsa tadaraajja'e uminsa ikkeworicho mitto looso loosse umonsa dandiite loosidhe dandiitayi no yaate, loosidhayi no yaate. Xa ninke hundaanni lame sektereeti nootina mitte sektere industrial development yinayite, layinkiti economic infrastructure yinayite noona lamente hundaa noo ogimmubba xaa yannara bexaami gobbate deerrinni industirubba hasidhawo ogimmubbaati. Konni hundaanni konni albaano haammata oosooti anganke nooti nebbaare qajeelaano yineenna xaa saatenni mittu kuminna lamu xibbi ali qajeelaano anganke no. Xa tini hee'noommo shoppe gaarmentete shoppeeti yaate. Tenne gaarmentete shoppete giddo anga tidhinanni looso ga'a fulte loossaa looso kowiichooti tegibaarete loossa leeltawo yaate. Xa hocco gobbanniti leeltaahu tini albankee nooti duucha modella loonsoyiti rosaano guddaa woyte leveli siriinni foori geeshsha iillitaa woyte uminsa loosse gudde goofimarchu pirojekte yineenna maassantaa woyte loosse fultaate yaate. Konni garinni loosu kaayyono haammatate noo yaate. Kawi fultaa ooso konni albaano addi addi basera lawishshaho Hawaasi Industiriyaale Paarkete giddo haammata oosooti e'ewo yaate. Uminsano tadarajja'e gobba loosu kaayyo kalaqqewori haammata oosooti noohu yaate. Konnira ninkeno duucha industiribba mulenke noota ikkito faffe noo industiribba ledo rileeshiine kalanqe jawa ooso e'aa gede lowo looso loonse afammeemmo yaatena hakkuyino aane maati xaa yannara jawa illacha tunge hee'noonni zarfe no agro processingete zarfe yaate. Tekiniketenna ogimmate handaari giddo sasenka coye sase doomeeni taassaabi assine ka'ne uyinanni. Xaphoomunni rosu umisino yawo sase doomeeni aanaati tukurete assaahuna ogimma, egennonna tenne hedote soorro abbate aanaati, sasu coyi aanaati. Konne kayinni wonshine afi'nannihu tekinikinna muyu uurrinshubba giddooti. Baxxinohunni timirtete Itophiyu timirte tukurete uyitaahuta egennote aanaati. Tekinikinna muyu adaatto woyte kayinni ogimmate aana ትኩረት assine uyinanni. Egennono digattawo, ogimmano digattawo, hedote soorrono digattawo. Sasenka mitteenni amadinohunni goofimarchoho ikkado yinannihu kunni sasunku coyinni ikkado ikkanno woyteeti. Ikkadimma sasu coyinni keenneeti fushshinannihu. Ko daafira daggaa woyte wo'muyi wo'ma sasunku coyinni ikkadda ikkite ka'e fultawo daafira ogimmate mitiimmano diheedhawonsa, egennote mitiimmano diheedhawonsa, mimmituyiwa xaadanna sumuu yite heerate qarrino dixaadawonsa, wo'munku sasunku coyinni ikkadda ikkite ka'e fultawo. Konne adhite fulansa xaqqamtansahu mangistete uurrinshubba giddono ikko mangistaawe ikkitinokki uurrinshubba giddono ikko uminsa dirijjite fa'nitawo woyteno ikkadimmate massaga dandiitawo uminsa dirijjiteno. Hakkiicho qaxarantewano ikkadimmatenni soqqantawo gumaamma ikka dandiitawo. Ko daafira hiittee uurrinshubbanni woyyitewo kaayyo noohu tekiniketenna ogimmate uurrinshubba giddooti. Uyinanni qajeelshi ikkadimmate, dandootenna hasattote aana sufaminoha ikkanno assateno illacha tunge loonsanni hee'noonni. Bashsho tenne uurrinsha koye wuxxeete ba'ewosihu dayahu gede assineeti hendayihu, ubbeyo ooso daggahu gede assineeti hendayihu. Xa kayinni hatti gattiyo ooso doodhite e'awo gedeeti xa xa tenne yanna haaro istiraateeje qixxeessinoyi. Haaro istiraateeje qixxeessinoyiti deerra mittunni settu geeshshaati. Bashsho mittunni ontu geeshshaati noohu. Mittunni ontu geeshsha yaa advance diploomaho uurritaa yaate. Xa kayinni deerra settu geeshsha. Deerra sette yaa dokiterete digiri no. Dokiterete digire geeshsha hara dandaanno yaate. Deerra mittunni sertifikeetete ka'awo aqime noosihu dokiterete digire geeshsha tekinikinna muyu handaarinni upgrade assa dandaanno. Tenne kaayyo bashshoonku noota dikkiteyo xa xaanna'ne konne haaro road map tekinikinna muyuta fushshinihu kawa hakkoye bashshoonku noo xe'ne tekinikinna muyu aana noo xe'ne tenne xinaatetenni bande hakkoye taashsha dandiitawo istiraateeje fushshine ise tegibaaraawe assinayi hee'noyihu. Xa konni daninni bashshoonku deerra ontu geeshsha uurrite ka'e digire ma daninni suffawo yitaati umisi kaimu dinose. Xa kayinni deerra ontunni ontu geeshsha martawo, mittunni ka'awo settu geeshsha hadhawo, dokitereetete geeshsha yaate. Tini kaayyo noo daafira umboomo yine woy ubbiyo ooso dagge e'aha ikkikkinni doodhine e'nayiha xa tenne saatenni ikkayi dayino. Mangisteno konne assateeti hasiissawo gibaate jawu deerrinni woxeno gaamme hasiisawo coyeno duuchankanni assine tekinikinna muyu uurrinsha aqime nooseta ikkitawo gede assate mangisteno ko daniiti hadhayi noohuna kawaa daggaa woyte yaa batinye horo afidhawo yitaati nooe. Sasente doomeenenni ikkado ikkite ka'e insaneete fushshate dancha kaayyo afidhawo. Kolleejetenni addi addi ogimmanni qajeelte fulte looso agadhitukkinni looso kalaqqe loosu giddora e'annori haammatu wedellino uminsanni sa'e woleho looso kalaqa dandiitino. Baxxewo muyi noonkekki manna indegena insa muya rosiisseennanke muyi balaxangummo gedensaanni tadaraajja'nummo tadaraajja'nummo kawano mageeshshi geeshsha muya afidhinoyi mageeshshi geeshsha jawaattinoyi yitinayi kaazeenu deerri jammarte rosiissannanke dagge maabaru geeshsha umosi dagge la'anna woyyaaweworicho la'nayi hee'noommo albiwiinni. Alba dukkanna babbaxxewori shiimmaddaanna wonbarra gaxxammayi hakkii sa'ne xa soofa, biffe, kontiroole yinayi babbaxxeworichooti loonsayi hee'noommo. Heeshshonke iima daggino soorro hakkunku jammarre bashsho shiimammaadda looso koye anfummo gede assine loonseemmo. Xa kayi dancha dancha looso loonse loonsoommo loosinni dancha dikko afi'ne dancha dikko dikkote qolle hirre ka'neentinni dancha lawuxeete afi'ne loonsanni hee'noommo. Qajeelaano kowiichi qajeelte fultaa woyte uminsa looso loosate tantanante fultawo, mitu uminsa looso loossanni interpirayizete deerrinni tantanante loossannori no. Lawishshaho Daayye quchumi giddo 10 ale ikkitawoti konni dirinni addi addi ogimmanni lawishshaho juuse loosatenni, daabbo ganatenni, haqqu looso loosatenni, siwiilu looso loosatenni, hocconna goga gowatenni kowiicho tantanante uminsa looso loosserino. Hattono mangistete mine qixiretenni e'ayi noorino, mitu demmo kowiichinni fulte awutomotive labbeeri manko Bishoftu lawewa hadhe loossayi noorino. Tayixe diro gobboomu deerrinni 12 kifilera uyinoonni fonqoli gumi qoqqowinkera jawu deerrinni woffi yiinoha ikke leellino. Konni kaiminni haammata rosaano yuniversite eate kaayyo afidhinokkihura qoqqowu giddo afantanno hayyotenna ogimmate kolleejubba albinni roorino deerrinni qixxaabbanno assinoonni. Daayye hayyotenna ogimmate kolleejeno Tayxe diro albinni luphitino qajeelaano adhe qajeelsate qixxaawono assitino. Ninke albaanni gobbaanni xa gille tamaartaari yaate, gillete mine timirte tamaartaari hakkuri woxinke tamaarrayi hee'noommo yite timirtensara tukurate ditugga. Ninke ደግሞ mangiste takkankenni kowaanni woxxarre rosiinsanke daafira woxxarre yanna aate timirtenke umosinni woxxarre tukurate uune rosankenni dancha wuxeetamma ikkinoommo. Gobbaanni fulte gillete ronsiro gillete beqawe ikkewo woraqata adhine mulla tankarakkante sammine heera dandiinayena ikkirono kowii fullummoro wole nafu hoongummoro minke muhinni taqabbayinetu noonke egennono jawa afi'noommo. Teknik kolleeje yinayiti በጣም ትምህርተ uyitayi noo garino xaa geeshsha danchaho. Konne ikkino daafira gobbaanni duucha birra baaxxinoommo calla yine sammine duucha kolleeje baala e'ne ha'ne yannanke gundeemmokki gede muya adhinoommoni ga'a mangistete looso afira dandiineemmo hooga dandiineemmo. ስለዚህ uminke looso loosirateno mangistete looso afi'ne afi'nummo afirate afira hoongummoro iddilete uminke looso loosira dandiineemmo. Ga'a gobbankeno loosineemmo, tekinoloojete harunso assineemmo daafira tini kolleeje በጣም dancha rosicho uyitayi noo daafira lowohunni daggine takattaltine rossinoommero dancha lawaae yitaate. Tonaa honsu ogimmate daninni deerra 1-9 geeshsha 1,300 anga nooha taasaawe assine ተጨማሪ 1,600 ha'neemmo yineeti hendeemmohu. Gobba nooti kayinni xa tenne yuniversite e'ukki gattuta daata gamba assineemmo woyte 7,000 ikkita. 7,000 giddonni ninke ha'neemmohu xa 1,700 ikkawo. Tenne hendeemmo woyte ha'neemmo oosonna gobbaanni noo ooso kiiro batinyete dixaaddawo እና umo ikke dayo kaayyo afirawo yaate. Xa daggawo saamminte hamusete geeshshaati ha'neemmohu, hakka geeshsha umo ikke dayihu kaayyo afirawo yaatena. Tenne duucha assate yaw dagatewiichinni agarrayi coyi ninkewiichi qixxaawo gundoommo wone gede dagatewiichi maa agarrayi taata tenne massagaano kowiicho woshshine ka'ne hasaawinsoommo. Ninkewiichi maa agarrayi taata kaayyonsa xaqqa'miteyokkita batinyu coyi kowiicho noota. Shooppuwano hadhe gobanya'e kageeshshi maashinna, kageeshshi qixxaawo, kageeshshi uduunni, kageeshshihu qixxaaweyo manni qajeelsha aannohu noota hakkoye affuhu gedensaa kaayyonke dihoronsi'noommo yiteeti adhiyohu. እና xa insa qooxeessira nooha rosiyoha bayichu fafiyo eeyikkinni hasiisawo qixxaawo asse kae kawa daanno gede duuchunkuyi umisi qeecha fula hasiissaati yitaati nooe.